Hæ, Guðrún Bergmann hér og velkomin í þáttinn til mín. Gestur minn í dag er hún Auður Axelsdóttir. Vertu velkomin, Auður. Takk fyrir, takk. Þú starfar í svolítið sérstökum geira, get ég sagt, í Mm. hugsjónastarfi í geðheilbrigðismálum. Getur þú sagt Já, okkur aðeins frá starfinu þínu? já, ég er búin að starfa í geðheilbrigðiskerfinu, ef við köllum það sem svo, síðan 1994. Já, Þá fór ég, sem sagt, kláraði iðjuþjálfun í Danmörku, í Kaupmannahöfn, og dett svona inn á geðsviðið í mínu fyrsta starfi og er ennþá þar. verðan þá þar, já, Já. já, Og þá var það inn á bráðageðdeild Landspítalans, þar sem var stór og mikil iðjuþjálfun, svona á fyrstu hæðinni. já, Sem var nú kannski, ég veit ekki hvort hún var þá, en hún kannski einhvern tímann hefði verið kölluð barnsins tíma, en það voru svona einstaklingar sem lágu inn á geðdeildum fóru sem sagt niður í iðjuþjálfun og voru að gera eitthvað, annarkvort handverk eða hittast og fá sér kaffi eða eitthvað slíkt sko. já, Og iðjuþjálfarnir voru svona að vinna með hópa og styðja fólki í að svona efla færni sína í veikindum og þá voru sko 1994 þá voru innlagnir ætla ég að segja á geðdeildum svo langar, það gátt alveg verið marga mánuði. já, Þannig að það var auðvitað mikilvægt að komast í einhverja virkni en ég er kannski ég átti pínu erfitt að vinna í handverkinu af því ég kann það bara ekki, alls ekki. nei, nei, ég skil, já, Og ég óskaði eftir að fá að vinna á deildunum sjálfum og það var alveg auðsótt mál og það var mjög svona líflegt starf á deildunum í raun og veru. Það var hópastarf líka þar og ég vann með hjúkrunarfræðingunum í hópastarfi og ég kynntist svona bráða veikindum sem var mikill skóli fyrir mig já, og var þarna í 4 ár og ég er mjög þakklátt fyrir að hafa kynst geðheilbrigðiskerfinu þarna. já. Því ég sá líka hvað er það sem að mér líkar ekki við. Ég sá Ég svona, skil, já, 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 það er náttúrulega, það, já, maður sér það hvernig maður vill hafa hlutin öðruvísi, já, já. Og ég svona uppgötaði þarna einhvern tíman á þessum árum að mér langaði að vinna fyrir utan stofnanir. Fór í kjölfarið reyndar að vinna á Hvítabandinu, byggði þar upp svona endurhæfingar, fekk að svona hafa áhrif á eina deild þar. já, það var svona í jaðri kerfisins þá, Já, þegar það var svona hvítabandi var rekið, já, kallað dagdeild þá sko og það var bæði mjög merkileg deild fyrir fólk með persónleika raskaða þó ég sé ekki hrifin að því að nefna greiningar. nei, Ég ég skil, já, það já, var já, kallað það og svo á neðstu hæðinu var svona endurhæfingar deild eða það sem ég átti að þróa og setna fór ég til Geðhjálpar og vann þar aðeins en það var einhvern veginn ekki farvegur fyrir svona það sem ég langaði að gera og þannig ég hætti þar og í kjölfari stofnaði ég Hugarafl 2003 með 2003, 4 einstaklingum sem að þekktu geðheilbrigðiskerfi mjög vel. já, Það höfðu bæði sem sagt, þegið þjónustu, jafnvel farið í innlagnir og við vorum sem sagt 5 einstaklingar sem að ég kem úr sem iðjuþjálfi þarna inn í þetta samstarf og 4 einstaklingar með lifaða reynslu, ef við köllum það þannig, já, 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 raunverulega, já, reynslu og eigin skinni já, af geðheilbrigðiskerfinu já, og við ákváðum að við værum bara þokkalega góður hópur og gætum svona gert eitthvað. já, Þannig að 2003 þá er ég sem sagt hætt að starfa hjá Geðhjálp og átti mjög erfitt sumar, þetta var svona erfiðu tími og ég lenti í svona þroti í raun og veru já, já, og svona, ég veit ekki hvort að, já, bara svona vinnuþroti, þannig að þegar að við komum saman eftir þetta, þarna 2003, þá vorum við öll svona svolítið vængbrotin en við ákváðum að gera eitthvað gott úr því og já, svona, frábært, já, við vorum bæði vængbrotin en við vorum líka reið. Við vorum líka reiður hópur sem að vildi svona breyta kerfinu. já, það er Hérna, alltaf gott, já, og við náðum einhvern veginn að skapa úr þessari reiði og náðum við að skapa þennan hóp, Hugarafl, sem er já, nú 22 árum setna, en næstu 23 árum setna orðin alveg gríðarlega stór samtök
sem að við áttum auðvitað ekkert vona á þarna í gamla daga Nei, ég meina það byrjar á einhverju og svo bara já, heldur það allt í henni áfram og áfram, þannig það er alveg stórkostlegt, sko. það er svolítið 23 gaman ár, að hugsa um það sko eftir á að við fórum, að því ég var nú atvinnulaus og við vorum öll frekar róalaus svona og leið ekki vel, já, þá fórum við inn í grasagarð og fundum þar eitthvað gott hringborð og þar hófst svona okkar bylting. Við byrjuðum að móta hana þar. yndislegt, góðu staður, eitthvað Já, til að vaksa, já, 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 dásamlegt já. og við höfum oft talað um sko að það voru svona slappir fiskar í tjörninni, kaffi var svolítið dýrt en þú veist þetta var allt í lagi. Við svona- Já. og Ég við, held að það er alltaf að segja að kaffi hefur verið vond, en það er svona mistýrt að kaffibóllin, hann fer hansi mikið svona, já, upp og niður. já, en það var allt í lagi og þetta var góðu staður fyrir byltingu og að svona, eða hugmyndavinnuna öllu heldur Já, og þarna ákváðum við sem sagt að stofna hugarafl og við ákváðum líka að breyta geðheilbrigðiskerfinu á Íslandi. Það var svona litla markmiðið okkar. á litla markmiði. Já, og við höfðum, eins og ég sagði áðan, þá höfðum við þekkingu. Við höfðum þekkingu á því hvernig okkur leist á geðheilbrigðiskerfið Já, og við vildum bæta, þú veist, við vildum bæta samtal, umhyggju, kærleika, við vildum að fólk, reynsla fólks af því, hvað virkar í bata og hvað ekki, að það væri nýtt já, og við vildum líka nýta eða sem sagt koma inn með batanálgun, valdeflingu, þannig að það var svakaleg gróska og sköpun í gangi sem að leiddi okkur í raun og veru mjög hratt áfram. Þú veist, við fengum frábært. þetta er í júní og í ágúst og september erum við komin í hús og þá er svona, þú Það er veist, nú ekkert smá, já, þetta hefði ekki gengið, þú veist, þetta gerðist svo hratt, þú veist, að því að bæði voru við svona búin að prófa ýmislegt og ég var búin að starfa í kerfinu, þannig að okkur var treyst til þess að halda áfram já. og það var, þú veist, það var einhvern veginn farvegur, þú veist, Það var dásamlegt, af því já, þetta er náttúrulega þetta hefur verið sá hluti heilbrigðiskerfisins sem hefur verið svolítið í lamassessi og fólk er enn já, að kvarta yfir því, sko. nákvæmlega, akkurat. En hvernig starfar þá hugarafl öðruvísi heldur en til dæmis geðdeildir? Sko, hugaraflið fyrir utan hefðbundið geðheilbrigðiskerfi Já, og við erum í grasrótinni ef við segjum sem svo og við störfum með við erum opið úrræði þannig að þú getur raun og veru komið inn á götunni án greininga, án tilvísana sem er og frábært. já, það er frábært og Já, þess vegna er hópurinn sem dettur inn hurðina hjá okkur, hann er oft mjög viðkvæmur og það er verið að leita leiða til þess að líða betur. Allir sem koma til hugarafls eru á þeirri vegferð og sumur líður mjög, mjög illa. Það kemur fram í rannsóknum að það eru sko 86% þeirra sem koma til okkar eru mjög viðkvæmt fólk og svona helmingur, kannski 40% af þeim eru jafnvel í sjálfsvíshættu eða með sjálfsskaða. Þannig að hópurinn sem kemur til okkar er að leita leiða, hefur kannski brennt sig annar staðar, þú veist, verið annarkvort lokað eða ekki gengið upp eða eitthvað slíkt. Þannig að fólk er oft orðið vonlaust þegar það kemur til okkar, þannig að svona, og þegar þú kemur til hugarafls að það er auðvelt að komast yfir þröskuldinn, þú þarft ekki þessa beiðni, þú þarft ekki greiningar og vel á mótið tekið og við erum svona höfða til forsendna þeirra sem leita til okkar. Við erum ekki að stýra og stjórna og segja þú verður að gera svona eða hinsegin, heldur erum við að skapa umhverfi þar sem já, þú getur svona fundið svona þína leiðir til þess að ná bata eftir að hafa þjáðst kannski tilfinningalega og við erum líka bara svo, við höldum því til haga alveg frá upphafi búin að svona kynna þessu hugtök til sögunar, bata og valdeflingu sem já, þýðir að við leggjum meiri áherslu á lífssögu heldur en sjúkrasögu. Af því sem er dásamlegt. já, Já, út af því að það er sko, þegar við komumst út úr greiningunni okkar, yfir í að skapa okkar eigin líf og nákvæmlega, setja já, okkur plön og svona, þá breytist allt. það breytist allt og ef við erum á eigin vegferð, þó við þurfum einhvern stuðning til þess að vera Já, þar, að ef við erum á eigin vegferð og eigin forsendum, að þá hefst bataferli fyrr og það tekst frekar. það tekst Það er frekar, það er bara dásamlegt. Já, Og við erum líka svona málsvara þess
að tilfinningarlegt ójafnvægi er ekki sjúkdómur. Nei, það er tilfinningalegt ójafn, það er bara allt annað, sko, já. Það er allt annað og við lendum öll þar og Já, við lendum öll í öngstræti, við lendum í sorg, við lendum í alls konar, við lendum í áföllum en geðheilbrigðiskerfinu hætti til að meðhöndla þessi einkenni sem koma, kannski grátur, vonleysi, svefnleysi eða hvað þetta er nú allt saman, eða stjórnleysi já, og það er kannski meðhöndla sem sjúklegt já, en er í raun og veru eðlileg viðbrögð við óeðlilegum aðstæðum og já, við höfum svolítið gagnrýnt hvað við höfum snögg að grípa til greininga í geðheilbrigðiskerfinu. Þannig já. að við erum svona búin að skapa mótvægi við því. Við erum ekki að segja að eitthvað annað sé ónauðsynlegt, við erum ekki að segja það. Nei, ég skil alveg hvað það segir, já, Það vantar þessa leið þar sem að er stuðst við önnur gildi, stuðst við aðra hugmyndafræði. já. Og það er svona okkar kjarni og það kemur til okkar fólk svona frá 18 ára aldri og upp úr og líka aðstandendur. Þannig að En frábært, hjá Hugarafli er gríðarlega mikið líf dagsdaglega, það eru 50-60 mann sem detta hér inn á hverjum degi. Sum er að fara í hópastarf, sum er að fara í viðtöl, sum er að fara í einhvers konar virkni og önnur er í endurhæfingu. Við erum með gríðarlega stóra endurhæfingu. Þannig að það er mikið líf og fjör og okkur hefði ekki óra fyrir því. Þannig að fyrir 22 eða 3 árum að þetta myndi vera svo. hættum svo hratt. Þannig að það er Sem er dásamlegt í já, rauninni já, en líka segir okkur hvað það er stór hópur sem þarf á aðstoð að halda já, bara til að höndla lífið af því að það er ekki allir sem að ráða við það ef að hægt er að segja sem svo nei, nákvæmlega. út af alls konar ástæðum en hvar eru þið til húsa? Nú segja því þú segir dettin við dyrnar hjá okkur Já. og innum hvaða dyr á fólk að koma til þess að koma að hitta þig. Við erum í Síðumúla 6 í Já. gamla SIBS húsinu Já, og erum rosalega vel um okkur hérna í Síðumúlanum. ég segi nú bara að það er eiginlega gamla SIBS, það er það er náttúrulega ekki slæmt að vera í því Það er húsi, sko ekki það. Nei. Og það er mitt hérna yndi líka. Ég er alveg upp á Reykjalundi og þannig að sem að er hérna SIBS hérna Já, vinnuheimilið menningin, Reykjalundi sem það já. og það var alveg dásanlegt að alast upp þar og svo var SIBS með höfuðstöðvar hér og flutti svo niður í Borgartún og við leigjum þetta hús og erum hérna líka svolítið miðsvæðis, þú veist, það er auðvelt að komast hingað. Já, Og við erum með yfir 700 fermetra, þannig að við erum svona loksins búin að fá, þú veist, nóg pláss fyrir starfið okkar. ná rými, já, Við erum með svo mikið hópastarf sem þarf mikið pláss já. og þannig að við erum alveg búin að pissa út í öll horn og allt það. En við erum líka með að því að starfsemin hefur vaxið mjög, mjög mikið og undanfarnum árum, að þá erum við líka með fjarfundabúnað. Við lærðum það í COVID-inu. Já, margir sem lærðu það, já, í COVID-inu, já. Og þess vegna kemur líka fólk til okkar á landsbyggðinni í gegnum fjarfundabúnað. Það er dásamlegt að hafa þá þjónustu fyrir það fólk, já. Tekið þátt í hópastarfinu, þú veist bara, og situr í raun og inn í fundarherbygginu okkar. Já. Og sér fólki í salnum og svona. En þetta er alveg dásamlegt að geta náð til þeirra líka. Bara yndislega. Þegar þú segir ert með hópastarf, hvernig fer hópastarfið fram hjá ykkur? Sko það er fyrst að nefna kannski að við skipuleggjum hópastarf í 6 vikur í einu. Já. Og í 7. vikunni þá skipuleggjum við næstu lotu. Við kallum þetta lotur. Já, það er fínt. Og 7. vikan fer svolítið í að rýna, þú veist hvernig gekk, eru allir ánægðir, eigum að gera einhverja breytingar. Og notendur og fagfólk skipuleggur saman næstu lotu. Þannig að þau sem eru hér í einhverju starfi, Já. þau hafa áhrif á allt sem gerist hérna inni. Og það eru haldnir reglulegi fundir, hugarafsfundir, þar sem við ræðum, hvernig gekk þessi lota og það er líka höfð svona innri rýni í húsinu. Já. Þar sem þú getur nafnlaust sagt hvernig líður í hópunum. Þannig að það sem er skipulagt hverju sinni er það sem að notendur er að segja að þeir hafi þörf fyrir. Þannig að þetta er alltaf lifandi, þú ert svona lífræn dagskrá. Já, en það er náttúrulega alveg frábært út af því að sumir sitja bara í prógram og svo er bara prógramin keirt alveg sama hvað. Þannig að þetta er náttúrulega rosalega
mikill munur að það skuli vera að endurskoða svona nokkuð Já, reglulega. já. Já, Og þetta er, sko, við erum með ákveðin vettvang sem heitir hugarafsfundur og það er félagsfundur, já, einu sinni í viku, þar sem að allir koma saman, notendur og fagfólk og ræða málin, bæði, þú veist, frá viku til viku. Og það eru líka teknar ákvarðanir. Þú veist, þetta er félagsfundur, þannig að það eru allir félagsmenn og ef það þarf að ræða eitthvað eins og fjármál eða einhverja löggjöf út í samfélaginu sem við eigum að hafa skoðun á eða bara uppvaskinu eða hvað sem er, já, já, þá er það rætt á þessum hugarafsfundi og komist að niðurstöðu og það er, þú veist, það er fundarstjóri, það er fundarrítar, þetta er svona formlegt. já, já, sem er æðislegt, því það Já. er líka utanumhald í því. Og það hafa allir eitt atkvæði sem sækja fundina, þannig að þetta er líka svona markvisst gert til þess að efla rödd notenda af því að fólk sem hefur gengið í gegnum andlega erfileika eða andlegar áskoranir eða hvað sem við köllum það, röddin lækkar stundum. Hún bara verður allt í hennu, hún týnist bara einhvers staðar onni í hjartanu, þú veist. Hún týnist svo mikið í sko því að þetta fólk lokar sér svolítið af. Já, og týnist í þjáningunni og Já, maður veit ekki alveg hvernig maður á að efla þetta aftur. Þannig að félagsfundurinn er sko svolítið ætlað til þess að þú getur haft skoðun, getur haft rödd og ef þú vilt hérna sitja hjá þá er það allt í lagi en það er samt svona virkni að taka þátt í því sem er að gerast hjá félaginu. já, Og er auðvitað partur af endurhæfingu. Og svo er annað hópastarf sem er í húsinu, það byggir svona meira á sjálfsvinnu. Þú veist, það getur snúist um bata, valdeflingu, unga fólki er með sérstakann hóp, við erum með hinsegin huga, við erum með aðstandendu hóp, við erum með hóp sem ræðir lyfjamál, tilfinningaseglu og við erum það er líka jóga, það er líka herbergi sem er hægt að spila á tónlist, þú veist, þannig að það eru alls konar hópar en megin stefið í dagskráni er að fólk getur fundið leið til þess að vinna með söguna sína, vinna já, með reynsluna, söguna, þjáninguna og finna líka leiðir, hvað á ég svo að gera já. og það gerist ekki í tómarúmi, þú veist Nei, og það er það þarf náttúrulega að líka vera sko, þessi já, það er svo gott fyrirleit, að hafa einhvern til að vísa veginn. akkurat og sjá Af því að, fyrirmyndir, af því að það eiginlega segir sér sjálft að við rötum ekki alltaf alla leið, sko. nei, nei. Og Og þess vegna notum við jafningjar, kort ennþá til þess að finna hvernig við maður koma. já, Meiri sé sko nákvæmlega, að í Reykjavík í gær þurfti ég að fara út og ég þurfti að setja hérna, heimilisfangi sem ég var að fara inn í kort að því ég var ekki alveg klára á hvað það var, sko. nákvæmlega, Og að keyra í myrkri líka, þú veist, það var ekki, já, maður sér ekki alveg eins öll nei, skilti og nákvæmlega, svona. Þannig akkurat. að hérna, það er auðvitað leiðbyrgin sem við þar. En á hvaða aldri er fólk helst sem kemur til ykkar? Og það er, uh, sko, fólk, ungi hópurinn okkar sem við köllum unguga, Já, þau eru svona frá 20 upp í 35 kannski eitthvað svoleiðis, já, yngsti hópurinn og svo er fólk sem er svona frá 40 til 60, það er kannski einna stærstu hópurinn og kynjahlutfall er tiltölulega jafnt á milli karla og kvenna já, er það? Já, og já, það er mjög jafnt og svo eru hérna, hér er líka transfólk og hérna önnur kyn. já, Þannig að svona stærstu hópun er það einhvers staðar í miðjunu frá 25 til 50 kannski, þú já, veist. já, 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 En ég kann ekki alveg að taka meðaltal en það er þetta svona, já, þetta er mikið flóra bara og fólk er auðvitað á mjög misjöfnum stað, það er allir á einhverjum einstaklingsvegferð en eru samt í hópastarfi og hópastarfi er alveg markvisst byggt upp þannig að þú sérst að finna vegferð fyrir batan þinn og það tekur á, þú þarft að fara inn á við og endurskoða og fara á raunguna svolítið já, og svo hefst svona uppbygging og svo hefst hérna samtal hvaða leiðir á ég svo að fara og svo eru margir sem að taka þátt í markvissu endurhæfingu og ég held við séum með sko 120 manns í endurhæfingu núna. Við erum með 3 stóra hópa í endurhæfingu já, og þá er fólk með endurhæfingarlífeyri frá Tryggingastofnun þannig að það er svona skylduverkefni sem þú þarfst já, að sinna. Þú veist já, að þú ert að já, mæti ákveðin skipti og það þarf að vera ákveðin vegferð í bataferlinu sem þarf að sjást til þess að Tryggingastofnun sé tilbúin að styrkja það. já,
Þannig að það er heilmikil áskorun að fara inn í svona samtök og fara inn í endurhæfingu og á sama tíma vil ég meina að það sé mjög mikilvægt að hafa aðgengi að opinni endurhæfingu. Að hún sé ekki bara skipulag þannig að þú sért settur á biðlista og svo er einhverju, hvað heitir það, frábendingar, það er ekki allir sem passa inn og þú Já, veist það er alls já, konar svona hluti sem við já, erum að byggja upp í stóra kerfin okkar. við erum búin að Það gera er það. erfitt. Já, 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 og það er oft erfið leið og fólk fer af stað þegar það er tilbúið og við höfum einhvern veginn svona ákveð að grípa þann hóp og það sem hefur er verið bara svona frábært. erfitt. Já, Og svo náttúrulega eru sko geðdeildir ekki fyrir alla. alls ekki og við eigum auðvitað að nota geðdeildi svolítið spari. Þú veist það á að vera kannski svona fyrir erfiðustu málin ef maður segir sem svo eða þá sem að líður verst og þurfa mikla vernd, þú veist, Já, tímabundið, vonandi. já, En mikið vildi ég samt að við værum svona tilbúnari að grípa bráðamál líka öðruvísi og já. þú veist það, ég til dæmis, ég er Open Dialogue þjálfari, fyrsti Open Dialogue þjálfarin á Íslandi og eini. Já, ég man þú sagði mér frá því einu sinni þegar þú varst í Já, því námsferli. Já, já, akkurat og það byggir á því að fólk getur haft samband og það er fjölskylduvinna sem sagt, sem já, að þetta er svona ákveðin fjölskyldunálgun sem byggir á því að grípa fólk strax. Ef að þarf. Það þarf ekki endilega að vera þannig en ef þarf að þá er þetta svona fyrstu fundur innan 24 klukkutíma. Þú já, veist, þannig að þá er kannski móðir sem ringir og segir ég á son sem líður mjög illa og ég veit ekki hvað ég á að gera og þá er fjölskyldu netinu hóað saman innan 24 tíma, þú veist, ef það já, eru bráðaðstæður og þá er sest svona á rökstóla. Hvað er í gangi, hvað getum við gert og það er alltaf einhver á fundinu sem geta sagt, heyrðu, ég held þetta sé svona og svona og svona og mér líður svona og svona með það og svo er kannski einhver einn lasin inn í teiminu eða líður illa já. og það er aldrei neinir fundir án viðkomandi. Þú veist, viðkomandi er alltaf með og Hann er alltaf með. Þó, alltaf já, með. þó hann sé Já. umfjöllun efni þá er hann alltaf á staðnum. Já, og það er alltaf einhver, það er svona, hugmyndafræðin byggir á því að hlusta á þjáninguna, hlusta á hvað er að gerast og hlusta á geðrof, ef það er geðrof, að þá er hlustað eftir því hvað er viðkomandi að segja, hvernig, hvers vegna og að því það er gengið út frá að það hafi þýðingu, Já, að við mögulega lendum í þannig þroti að við förum í geðrof og ég vil meina að það sé í raun og veru svona vörn líkamanns á vissan hátt ef við lendum í áfalli já, sem liðir til geðrofs að þá er það ákveðin vörn til þess að draga okkur pínlítið frá áfallinu í byli já, með við getum ekki fengist við það og svo er haldið áfram að reyna að skilja hvað er viðkomandi að gangi í gegnum og hvað getum við síðan gert og hver getur gert hvað og það eru tveir til að fagmenn hjálpa, já. á svona fundi, þú veist, þannig að það En, skapar vettvangur fyrir fjölskylduna til að tala saman. já, en hvernig skilgreinum við, hvernig sjáum við að það sé geðrof? Hver eru merkin? Það getur verið bara að viðkomandi sé svona kannski búin að taka, það getur verið uppnám, það getur verið kannski hæð eða jafnvel lægð eða hvað við köllum Já, það og það getur verið svona breytt svolítið heimsmynd kannski já, þú veist, ég sé litina í öðru ljósi, það er eitthvað að gerast, ég sé allt í, þú veist, betri birta og þú veist, það getur verið alls konar svona birtingamyndir eða ótti til dæmis eða já, að fólk dregur sig svona út úr raunveruleikanum svolítið og en það sem mér finnst mjög mikilvægt að muna þó að það sé geðrof, að þá er kjarni þarna fyrir innan já, sem er mjög mikilvægt að höfða til og það er allt í lagi með þennan kjarna þó svo að það birtist okkur eitthvað sem að einhver vanlíðan sem byggir á því að fólk talar um eitthvað sem að aðri myndu kannski ekki tala um að muna eftir kjarnanum, vera ekki hrættu að muna eftir honum já, og höfða til hans þegar að því að einstaklingu sem kannski missir stjórn einhverja hluta vegna það þarf ekki að vera algjört stjórnleysi heldur bara að missi stjórn á já, já, hugsunum já, sínum til bara, já, dæmis. Það er svo mikilvægt fyrir viðkomandi að við hinn séum tilbúin til þess að taka samtal, vera, rúma það sem er að gera, sína umhyggju og vera ekki hrætt og vera með viðkomandi og reyna að skilja og það er það sem að Open Dialogue gengur út á, að reyna að skilja hvað er viðkomandi að gangi í gegnum. já, Akkur hefur hann miklu áhyggjur og akkur heldur hann að eitthvað sé að fara að gerast eða eitthvað slíkt.
Þannig að það er svona, en ef við tölum aftur um geðheilbrigðiskerfið, Já, sem ég hef auðvitað gagnrýnt að hluta til í gegnum tíðina, já, já, sem er að, eðlilegt. Já, að þá er mjög mikið óþol fyrir þessari líðan og það sko og það byggir á því að við þurfum að slökkva þetta, við þurfum að slökkva þessi viðbrögð og helst þá með lyfjum og já, þá, ég skil, það er ágreitt svoleiðis, já, já, að því að það birtast ákveðin viðbrögð sem eru öðruvísi, sem eru óhefðbundnar upplifanir kannski eða já, einhverja já, hugmyndir eða raddir eða hvað þetta er já, og það fyrsta sem svona læknisfræðilega mótili gera það er að vilja slökkva þetta. já, En í þeirri hugmyndafræði sem að Open Dialogue stendur fyrir þá viljum við bíða með það. já, Við viljum hlusta og heyra hvað er í gangi og það er líka þetta með að leið og einstaklingur finnur að það er verið að hlusta þá getur þetta bara svona þá getur já. þetta róast og það er eitthvað svo mikið common sense í því. Já, það er það. En það er náttúrulega sko, þú veist, fjölskyldan er ofta ráðþrota. Hún er Fjölskyldan, áþrótta, hún hefur áhyggjur, hún er hrædd já, og já, skilur ekki alveg þessi viðbrögð. já, Þannig að eðlilega fer maður að leita leiða með það. En hérna, ég er búin að vinna með nokkuð fjölskyldum sem að hafa svona reynt að nálgast þessa leið og það er alveg afskaplega ánægilegt og það verður svo mikil svona, þú veist, fólk er bara meira að vinna saman heldur en í sikkur hotni eins og kannski geðheilbrigðiskerfi býður svolítið upp á. Einstaklingunni tekin út úr fjölskyldunni, láður inn og já, fjölskyldunni er svolítið lost fyrir utan. já, Svo má hún vera tilbúin þegar innlögnin er búin, skilur við. Þannig að já, það er, og ég held að við eigum að gera miklu, miklu betur í aðstoð við fjölskyldur sem að gangi gegnum geðrænar áskoranir. Þú veist, að hérna, styðja fjölskylduna við að svona stíga í takt já. og hafa sömu orðræðu, þú veist, að því að fólk er ofta mjög, vill bara grípa og hjálpa og þá er kannski stutt í þvingun líka, þú Já, veist. við viljum svo gjarnan leysa málinn strax. Það er alveg Já, bara hérna, þú já, veist, ég ætla að gera þetta núna. Ég vil bara akkurat. láta allt verða eins og það var eða eitthvað svona. Já, já, og það er bara ekki svo einfalt og aðstandendur eru oft sko mjög vanmáttugir og óttaslegnir. Ég vinn með hópi tvisvar í mánuði og búin að gera hvað, yfir 20 ár eða jafnvel 30 ár með aðstandenda hópi sem hittist tvisvar í mánuði og það Já, eru ekkert alltaf sama fólki, sem betur fyrir já, já, róterast. mingar og allt það Já, og samtali hjá aðstandenda gengur oftast út á það að vilja vera til staðar, vilja hjálpa, vilja segja réttu hlutina, vilja gera réttu hlutina en þau gleyma sjálfum sér stundum og það er missa mjög heilsuna. algengt. Já, og missa heilsuna og Já, hérna, þetta er líka mjög viðkvæmur hópur þannig að ef þau fá plattform til þess að ræða saman þá er það líka þá er hægt að segja, heyrðu, hvað getur svo gert fyrir þig í þessu og hvenær getur þú kannski sleppt aðeins höndin af þessu þú veist og svona já, já, já. Þetta er það flókið af því að þetta er sko svakar. líka svona geðræn vandamál hafa verið svolítið svona falin í samfélaginu. Já, já, akkurat. Og ekki talað um þau eða ekki sagt frá þeim eða annað þess að það Akkurat. og þú vilt helst ekki minnast á það því það var náttúrulega, það er þetta gamla sko, hún er bara klikkuð eða hann er bara klikkaður skilur og Akkurat. þetta líka eins og þetta var gert bara hér áður fyrr að fólk var lokað inni, var það ekki sett í búr hérna í gamla daga fyrir, Jú, elska mín alls konar. já, Þú veist, og kannski var bara ótti já, undirliggjandi já, hjá þessu akkurat. fólki eða eitthvað annað og þannig Já, að það að við þorum að tala um þessa hluti náttúrulega skiptir ábúðslega miklu máli. nákvæmlega, akkurat. Og við Og, erum auðvitað búin að gera alls konar lagfæringar á nálgun og kerfin okkar og allt það. já, En ég vil gera miklu, miklu betur og ég hef oft beðið eftir því að því við erum að svona, við erum að kynna aðra leið til sögunar, við erum að já, kynna annan valmöguleika sem byggir á því að við svona hlustum fyrst og fremst á forsendur einstaklingsins, hvað viltu gera, hvað getur gert, hverjir eru þínir styrkleikar til já, dæmis já, og, og það gerist svo margt, það kemur allt í hennu bara, wow, á ég að hafa skoðun á því, átt þú ekki að segja mig hvað ég á að gera? Nei, þú getur fundið leiðina já, og svona. Ég hef oft verið að láta mig í mínum viltustu draumum, hérna, láta mig dreymum að það sé bara sagt, ok, takið eina
geðdeild upp á Landspítala og sýni okkur fram á þetta, hvað þeir eru að gera. já, En hérna, ég held að sko kerfið, eða ef við tölum svona þessa læknisfræðilegu nálgun, já, það er ekki nægur vilji til að breyta því. nei, Þó nei, svo að við vitum alveg, fólk nær bata og allir hafa möguleika á að ná bata, já, hversu vonlust sem það kann að vera í upphafi. Og ef við gætum unnið fyrst og fremst út frá því, í já, staðið sem segja, heyrðu, það er eitthvað að hérna, við þurfum að slökkva það fyrst og við þurfum að lyfja það og taka þetta í burtu. Ef við gætum fyrst og fremst hugsa bara, ok, hvað getum við gert fyrir þig og hvað kom fyrir þig? já, Hvað gerðist? já, Þá gætum við unnið geðheilbrigðisþjónustuna öðruvísi og ég er alveg sannfærð að batalíkur væru meiri. Ef við já. gætum bara að byrja þarna og skapað öðruvísi umhverfi hérna, fyrir mannesku sem þjáist. Af Að því því að sko það er náttúrulega svona, lyfin slökkva á fólkinu eins og þú segir já, við gerum það. og þá er fólki nærða ekki alveg samband við sjálft sig. Nei, og Og stundum er að tekið frá, þú veist, því sem að því að eðlilega leitar fólk hjálpar þegar þið líður svo illa að það treysti sér valla til að lifa já, að hérna þá leitar að hjálpar, jafnvel hjá heimilislækni eða geðdeild eða bráðamóttöku eða eitthvað slíkt já, og vill gjarnan fá samtal af hverju líður mér svona illa og já, það er svo fljótt tekið frá þeirri umræðu að því að við sjáum einkenni sem við þurfum að laga. Og það byggist á því að það sé efna ójafnvægi í heilanum og það er mýta sem hefur aldrei verið sönnuð. ég ætla að einmitt að fara að segja það, ég er nýbúin að lesa grein þar sem verið var að tala um það einmitt að það hefur aldrei verið sanna að þessi geðlyf, eða það sé eitthvað efna Nei. ójafnvægi í heilanum sem Mm. en það er bara gefin einhver lyf, líku við að Já, segja, já, sem eiga að slá á eitthvað sem er ekki til akkurat, staðar. akkurat. Þannig að það er í rauninni sko, það er í rauninni skaðinn. Já, og það byggir á tilgátum sem eru ekki sannaðar og við vitum alveg að allt sem við gerum hefur áhrif á boðefni. Já, En til dæmis ef við erum að tala um serótónín þá vitum við að það er mest í þörmunum. Þú veist, þannig að það er svona, og það er auðvitað þitt sérsvið til já, dæmis. Og já, þannig að, að ef ég fer að hugsa að við getum framleitt að það verður að vera þannig ástand í Já, þörmunum. við getum það, já, Já, ef að þarmarnir eru þannig eða já, þarmaflóran. Þú já, veist, þannig að hérna, það er svo margt þarna sem að er gripið til og ég heyri svo oft í fólkin okkar að þegar við ræðum til dæmis lyfjamál að ég fekk bara þessi lyf og ég hélt auðvitað að ég myndi lagast. ég Að veit. það var eitthvað að mér, það var eitthvað brotið hérna og ég var svo fegin að mér var sagt að það væri þunglyndi eða kvíði eða geðklofi eða hvað þetta heiti nú allt saman. En svo kannski líður mann ekkert betur. Þú veist, það gerist oft og Já, þá gleymist þessi vegferð að fara inn á við og spyrja býta, af hverju gerðist þetta? Hvað kom fyrir og hvað hefði ég geta gert? já, Það er oft svolítið söknuður yfir því að hafa ekki verið spurður. Þú veist, ég já, var aldrei spurð, ég var bara hérna, já, þannig að það finnst mér mistök. já, það er þetta með sko greininguna í dag á öllu Já, sem að er í rauninni sko, það er bara tvennt, vil já, ég segja. Það eru lyf eða skurður. já, akkurat. Það er bara svo leiðis og Já, hérna og hvorug leiðin ætti í rauninni að vera svar en þetta kerfið er orðið sett þannig upp og það er það sem er svona ómanneskjulegt í því að nákvæmlega. hérna að það er svo lítið talað við fólk er ekki spurt Nei, það að meta ástand sjúklings er ekki lengur leiðin nei, heldur bara nákvæmlega. já ég skrifa bara upp á hérna lyfseðil fyrir þig. Já, akkurat. Og það gerist mjög hratt. Já, það gerist bara í rauninni Já, áður þú ert búin að segja á hverju þú ert að leita já, til já, læknis, skilur. Það akkurat. er eiginlega bara, já. Ég Það er, man sérstaklega eftir því að hafa hringt í lækna því ég hef nú oft verið með þvagfærasýkingar já, og ég segi, ég ætla að vita hvort ég geti skrifað upp á hérna þvagsýni fyrir mig já, rannsókn á þvagsýni já, og hérna og þá kom strax, já, já, ekki bara skrifa á hana sýklalíf fyrir þig. já, já, Og ég nákvæmlega. sagði, nei, ég ætla bara að taka, ef það eru bakteríu þá ætla ég bara að taka hérna hvítlaugssilki. Já, Akkurat. já, það er mjög gott líka til að bakteríu Já, kreppa. já, Þannig að
En það var samt búið að bjóða sýklalyfin 1, 2 og Já. 3 sko. Já, Og það er svona þessi kannski forræðishyggja líka, þú veist, að ætta stað með eitthvað og í stað þess að ræða, býtu, ok, hvernig er staðan og hvað getum við gert og gætum við gert þetta og þetta og þetta fyrst. já, Áður en fyrir að grípa til lyfja sem hafa áhrif á allt kerfið okkar, þú veist, bóðefni og innefni og þú veist, allt. allt saman, allt saman. Þannig að, hérna, Og gjarnan eru sko, þú veist, fólk þyngist af þeim og já, alls konar aukaverkun. Ég meina það er bara, þegar þú opnar lyfjakassa, akkurat, þá er bara 8 eða 10 blaðsíðna listi með nákvæmlega, algjöru dvergaletri segja því það er svo lítið akkurat. og fólk lesa hann ekki Nei, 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 nei. Og og flest eru svona þau sem taka geðlyf, þau sem koma í hópinum lyfjamálin, þau hafa flest fengið þær ráðleggingar að lesa ekki fylgiseðla ha, og það byggir svolítið á því að þú sért það viðkvæm að þú fáir þá bara allar aukaverkanirnar sem standa þarna á þessum langa lista. já, Þannig að það er svona ekki beinlins tiltrú. nei, nei, En, nei, en, en svo höfum við til dæmis hérna hugaraflegu stundum fengið það orð á sig að vera á móti geðlyfjum. já, Við höfum aldrei kynnt okkur þannig, en við höfum kynnt okkur þannig að við viljum vita að því að við erum að vinna eftir valdeflingu, þá já, verðum við að hafa allar upplýsingar allar meðferðir eða allt eins og mataræði, lyfjagjöf eða hugræna atferlismeðferð eða hvað þetta heitir. já, Þú verður að hafa upplýsingar til þess að geta valið. það sjálfsögðu, Og ef að þú velur til dæmis að taka lyf og nota þau með allar upplýsingarnir í farteskinu, þá er það bara ok, fæn. Það er já, bara hérna gott mál. Þá er já, fólk svolítið svona á sínu fórsendum. já, En ef það er sagt kannski, nei, nei, ég veit hvað átt að gera, þú átt að taka þessi lyf, annars hérna, myndu aldrei ná þér eða eitthvað. já, Það eru allt aðra fórsendur og þá er verið að gefa fólki svolítið falskt vonleysi. Þú veist að hérna, já, það byggir á einhverju sem er ekki alveg rétt. Kannski að við 100% gera sko, eitthvað annað og hérna, en hugarafl hefur aldrei tekið þessa stefnu annarkvort eða, en við viljum vita allt hvernig þetta virkar já, og auðvitað vilja notendur ræða þunga, erfiða lyfjaflokka sem hafa kannski hérna, þau áhrif að þú getur ekki staðið upp á mótnara eða eitthvað slíkt. Ég minn einu, auðvitað hlýtur að setja spurningamerki við það eða já. þyngdust 40 kíló eða lífslíkur árin verða færri og allt Það þetta. er bara svo margt, þannig að það er æðislega mikilvægt að það sé fjallað þetta og allir fái upplýsingar þetta. Já. En hvað er svona meðal tíminn hjá ykkur þar til fólk getur farið út í samfélagið aftur í nokkuð góðu jafnvægi? Já, sko, hérna það tekur langan tíma að vinna þessa sjálfsvinnu sem að Já, við erum að málsvara fyrir og finna batan, finna bjargráðin og vald eflast. Það tekur langan tíma, þannig að flestir eru hérna einhvers staðar á bilinu sko hálfu ári, jafnvel upp í 3 ár. Þú veist, þannig að sumir eru hérna lengur, taka endurhæfinguna alla leið já, og til þess að stuðla að þau komist aftur út í samfélagið, af því það vilja flestir vera virkir þjóðfélagsþegnar eins og að oft er orðað. sjálfsögðu, Já. að sjálfsögðu. Þannig að stefnan er þangað, Já, en ef þú fær nægan tíma, þá getur þú lært á bakslögin, þú getur lært á allt sem kemur upp á og þú getur komið aftur eða gengur ekki upp og allt þetta. já, Og þannig að það er ekki biðlisti hjá hugarafli, þannig að þú hefur alltaf aðgengi. já, Þannig að sko, það er svona, já, það er frá nokkur mánuðum upp í nokkur ár já, já, og sem kannski er er eðlilegt. meðaltíminn svona 2,5 ár, eitthvað svoleiðis. Já, Og endurhæfing, ég stend á því fastan úr fótunum og hún tekur tíma og það má ekki hraða þér of mikið. Þú verður að fá svona leyfi til að hérna, fara í gegnum jafnvel veikindi, bakslög, allt mögulegt sem getur komið upp á já, vegferðinni, sko, já, án þess að missa von. Og ef að þú ert innan annað fólk sem þekkir þetta að þá er vonleysið minna, þá sérðu möguleikana allt í kringum þig. já, Þú veist, já, það það er er náttúrulega, hættulegt að vera einn. já, já, þá sérðu, ok, honum er að ganga vel eða henni er Já, að ganga vel, já, ég á möguleika líka, þannig nákvæmlega. að það skiptir mjög miklu máli. Já, Þannig að hérna sko, það er þetta skref fyrir skref já, nákvæmlega. og það sem er með skref fyrir skref, að sumir
taka stór skref Já, og akkurat, þeir eru hraðari í gegn og svo eru já, aðrir sem taka minni skref og akkurat. það getur líka verið bara líka að segja skóstærðin sem Já, ræður því. algjörlega. Já, já, Þú veist. þetta er svo svakalega eins og þú ert að benda á, þetta er svo mismunandi. Já, þannig er svo mismunandi. Já, En hérna, ef að fólk myndi vilja, sko, þú segir þau eru í síðmúla 6 já, og þau heiti Hugarafl, er já. vefsíða? Það er vefsíða, ekki besta vefsíða í heimi, höfum við fengið að heyra síðustu daga, þannig að við erum að reyna að fara að laga hana. Já, En það er alltaf hægt að kíkja þangað. Við erum líka með opna Facebook síðu, þar sem að svona tilkynningar koma og dagskráinu okkar og eitthvað svoleiðis. já, Og og við höldum reglulega nýlega fundi, allavega á 6 vikna fresti, og vorum síðast með nýlega fund 10. október. já, Það voru svo margir sem komu, það voru yfir 60 manns sem komu á nýlega kynningu á, og þörfin er gríðarleg og greinilega. eftirspurnin og við erum að velta fyrir okkur hvenær, við erum ekki alveg búin að ákvæða hvenær við höfum næsta fund, en við reynum að hafa reglulega þessa opnu kynningafundi, Já, annars getur fólk auðvitað hringt, spurtu starfsemina, kíkt í kaffi og svona kynnt sér já, já, og hvað er að gerast, en það er forsenda að verða félagsmaður til þess að geta haft aðgang að öllu hópastarfinu sem já, er ekki greitt fyrir, það er ekki greitt fyrir neinn félagsgjöld eða neitt slíkt. nei, En þegar að fólk er búið að fara í gegnum svona kynninguna og skrá sig í félagi þá getur það byrjað að skoða hópana og já, mæta og það er gríðarlega metnað full dagskrá alveg frá morgni til 3, hálf 4 stundum. já, Þannig að það er, fólk ræður ekki við að fara í það allt saman heldur verður að velja svona úr. já. En það er Það, náttúrulega líka gott, þá fer já, hver og einn og velur sína nákvæmlega. leið svolítið. Já, Já. akkurat. Þannig að hérna, hvenær sem að, en þeir sem þurfa á þessari aðstöðu að halda, Já, að ég sit hérna undir samtalið okkar, já, sit ég upplýsingar akkurat. síðuna þína og annað þess að svo þið Nákvæmlega. getið leitað hérna til þessu. Endilega. Ég segi náttúrulega bara takk fyrir hugsjónafólk eins og þig og fólki sem vinnur með þér Sömuleiðis. sem Já. að hefur ákveðið að taka nýja stefnu í þessum málum. En eru þið með stuðning frá samfélag, það er að segja frá ríki og borg eða hvernig? Það er samningur sem er til sko síðan hann er hérna við velferðarráðuneytið Já, sem er svona stærsti samningurinn okkar og svo er Reykjavíkurborg með eða sveitafélögin, nokkur sveitafélög með samninga við okkur, Reykjavík, Hafnarfjörður, Kópavogur og já, Mosfellsbær já, og, og það er það sem er kannski erfiðast fyrir okkur er að við vitum aldrei okkar ævi nema bara stuttan tíma í einu já, já, og samningar eru gerðir fyrir stuttan tíma og við erum til dæmis með sömu upphæð fyrir virknimiðstöðun okkar, þetta er bæði virknimiðstöð og endurhæfing, að við erum með sömu upphæð og síðan 2017 við wow, velferðarráðherra, það hefur ekki takkast krónutalan, en það eru auðvitað hérna já, hækkun allur í kostnaður þjóðfélaginu. hækkað, já, allur Þannig kostnaður, að það er alltaf hérna, við erum alltaf að berjast við svona að reyna að láta enda ná saman og það er hérna stjórn og það er líka aðalstjórn sem er svona fólk úr samfélaginu og já, Sævar Jónsson er þar formaður og Málfríður Hund Einarsdóttir er formaður framkvæmdastjórnar þannig að við erum alltaf að vinna í því að halda okkur gangandi og halda samningunum áfram og já, auðvitað þurfum við að gera betur þar. Við þurfum einhvern veginn að ráða að því að svona hlutverk okkar hefur stækkað mjög, mjög mikið á síðustu 10 árum bara og líka síðustu 5 árum, til dæmis með endurhæfinguna. Og við erum orðin þannig hlekkur í endurhæfingu og þessu starfi öllu innan geðheilbrigðiskerfisins að við erum fann að þjóna mjög mikilvægu hlutverki og stóru þannig að það þarf að lyfta svona starfi meira já, af því að það er 91% sem fara inn í, þú veist, stofnana geðheilbrigðiskerfið, það er mjög lítið eftir fyrir aðalega eins og okkur já, í hérna fjármálunum, þannig að við erum alltaf að svona berjast krónur og aura og það er svakalega lýjandi og við verðum stundum bara svolítið svona að sára yfir því já, að ég skil það vel. berjast svo Það er bara mikið þessu. mjög eðlilegt, sko. Það er, Já. af því þetta er líka svo mikið hugsjónastarf að þá er það eðlilegt að hérna þegar maður er ekki að fá það metið. Já, og Það er, félagið okkar stækkar og stækkar, við erum yfir 400 manns á ári sem eru virki félagar, skilur já, við erum ekki með eitthvað halo eftir okkur, við gerum alltaf
nýtt félagatal á hverju ári, svo þessi Já, bara virkir einstaklingar já, og hérna koma yfir 250 manns á mánuði sem er í virku batastarfi, hvort sem já. það er endurhæfing eða auka lífsgæði. Þú veist, þannig að það er, við erum held ég, ef einhver myndi telja á krónur og aura á hverju við erum að skila tilbaka, þá held ég að kæmi svolítið stór upphæð út. Já, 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 það myndi skýra sig aðeins öðruvísi. Það væri bara svo leiðis. Þannig að væri gott að fá meiri svona mat á það og svona vind í seglinn stundum. Þú veist, Já, það er of mikil óvissa fyrir svona samtök eins og okkur að fá samninga sem eru stuttir, þú veist, árið eða tvö, þannig að það er allt og við erum að lítið, skrifa sko. undir þá Já, þurfum við að byrja já, upp á nýtt. já, já. Svo koma nýja ráðherrar og allt þetta, sko. Það er svaka vinna. Það er alltaf verið að breyta og lítið svona stabilitet. En eins og ég segi, takk æðislega fyrir þetta frábæra starf sem þið eru að vinna. Ég beði að heilsa öllum öðrum sem eru þarna hjá þér og Já, takk fyrir að koma í viðtal til mín. takk fyrir að hitta mig, gaman að spjalla. Já, Ok, bless. bless.